Dans l'énorme buisson juste derrière nous, se cachent des bébés renards. depuis quelques temps, Evan et moi nous sommes penchés sur un terrier de renard qui se cachait au fond de son jardin. Le printemps s'est déjà bien installé et par conséquent les renardeaux sortent déjà seuls sans leur mère pour dormir paisiblement sous les lueurs du soleil. Et pour les observer sans les déranger, j'ai installé un affût de fortune où on va attendre discrètement pendant plusieurs heures leur sortie. Maintenant qu'on est devenu invisible aux yeux des petits renardeaux, c'est le moment fatidique où chaque minute se transforme en une éternité. On a le retour en direct de l'entrée du terrier pour être à l'affût de chaque sortie de renard. Et après seulement quelques heures, la magie a finalement opéré. Il arrive.